करते हैं, पता है? बताओ। अरे, पूरा खाली करके अगर 1400 नहीं जा रहा तब हमको लगे, हल है, कारागारी है। गड़बड़ कर रहा है। गड़बड़ नहीं, तीन बार डाला है, वो कुछ। पहले बोला 300 डालो, हाँ, फिर बोला 500 डालो। तूने कुछ गड़बड़ कर दिया फिर यहाँ। अरे यार, क्या गड़बड़ करेगा? फिर से खाली, फिर से गड़बड़। अरे, यहाँ पे 1700 का तेल जाता है क्या? 1700 नहीं बोला, 1400। 1400 का तेल जाता है क्या इसमें? अगर खाली करके डालिए, अगर नहीं जाता है तब बोलिएगा हमसे। अगर 300 में पैसा, 1600 का तेल है, वो तो बैंड बजा दूंगा मैं, ठीक है? तेरा बैंड बजा दूंगा मैं। इसमें कितना जाता है पता है तेरे को? हाँ? कितना जाता है? 10 लीटर जाता है। अगर 10 लीटर से ओवर जाएगा तब? 10 लीटर से ओवर कैसे जाएगा भाई? जितना जाने से आप खाली करिए, अगर 14 लीटर से कम जाएगा तब हमसे पूछिएगा, हम जवाब देंगे। पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। ये अगला दिया है 1700, तो पैसा रिटर्न करने में 200 रुपया मिस्टेक हो गया। तो कितना दिया उसको? इसको 1400 दिया, बोला 17 तो रिटर्न कर देगा पैसा, तो वह पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। आपका नाम? संतोष कुमार। संतोष कुमार। और कितना तेल दिया? कितना है? यहाँ में 14 है। 14। 14 लीटर। 17 क्या? किसने दिलाया? तेल तो हमें जाना है, पैसा लेने में और रिटर्न करने में भूल हो गई। आप बोल रहे हैं, उसका भूल है। मेरा आपका भूल है। पैसा रिटर्न करने में आप स्वीकार करो। स्वीकार करो। हम स्वीकार कर लिया है कि पैसा देने लेने में भूल हो गई। फिर हम पूछा इनसे कि कितना दिया है, तो बोलता है 17। वही प्रॉब्लम है, पैसा लेने देने में भूल गए। जब तेल दिया था, वो 0 पॉइंट हाँ, 0 पॉइंट। 0 पॉइंट है ना? दो बार का कहते लिया, बोला फुल टंकी, पहले बोला 300 डालो, फिर बोला 500 डालो, फिर बोला फुल टंकी करो, तीन बार बोला। चांस नहीं लिया है ना? पूछिए सामने। Pankaj Chokshi. Konat pen lo nangtum vang? Ha? Rongphung. Nang lo kedam ibu ke? Jangthu na thaipi abang komat lo? Hang dan. Ilitum jangthu kethai 1700. Lapen ne bang pulo. La-an ke jangje bo pu ya le he. 1200 bak si do ke lake pu ya le he. Amat lake idang jang pusi nangpu he. Ane ne kroikredet anke isi bang nangvojoi, nangvoju lo. Odak a-meter nangtum langle ma? Ko-ansi kethai ma? A-meter mane kethai, thai tap lo tu. Ane ne ke full tanki thai lo pu ya le he. 1200 si kai kiniver pu ya le he. Amat full tanki thai lo, ya, dak pen hap dak pen kevan ta agari jangthu ta empty lo. Amat full tanki thai lo pu ya le he. Full tanki aphrang kethai ateng mate 1200 pen aber si kedo. Amat non abang ke 1700 dokok, koson ajat ma pu ya le he. Lasi Pe gari lo? TVS Star City. Ke non nangli laso ajangthu enthuthetpo an, laso aphuthak nangli ahin pen kopi puji, jongsi komchet ba batchet pulo tangte. Ne jongsi dolo pulote chok le he, jongsi ave pulote labang ke alangtum si kechokchelo pu ya lo. Nangtum la jangthu kethai la zero, mane ensure mane lang nangji pu la nangtum lang ma? Lang, langle. Langledet ma? Langle sita dak atengki chiniji pu ya le he. La the kethe o kalidet mati. The full tanki thailo anke dak jonghe sita full tanki ke dak chiniji pu ya le he. Acha, nangtum laso gari vanvoi ahut, gari arlo jangthu ko-an lo kedo ante? Jangthu ave. Ave pen nangle chit an na la? Nangle chit na. Lasi full tanki kethai chenam lo. Lasi ko-an ma pu ya le he, lasi kethai chenam lo. La aphrang aphrang kethai ke lin ko-an lo ha kejang lake? Aphrang kethai ke 1200 pen aber na. 1000, 1200 lason. Ane non abang ke lin 17 dokoklo jo. Lin 17 jangdetlo jo. Poisa pi-etlo ma? Poisa pi-etlo. Poisa 700 lo kipi anke 100 abang nangvojulo anke 600 nalo he. An pulo tangte amat la 600 non ke non laso abang ke tangki la ke jangje pu ya lo bo. Lasi non abang lin alo ne kedo-i dak abang chinine det le. Hula.